Imbagngag sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runan adamag diti PTV Cordillera. Inertangan ti Tabuk City Police Office ti panang monitor kadagiti funeral rites iti entero a syudad kalpasan ti report ti indiscriminate gunfire kabayatan ti daduma a burial ceremonies. Manipod December di napalabas sa tawon aging nga iti agdama na ilista ti duwa a kaso ti na biktima iti nayaw awan abala gapu ti maatap nga indiscriminate firing. Iti naisayang katatriknong iti umuna a quarter ti liga ng mga barangay. Impaganag ti pulisya at ipanagpaputok iti paltog kadagiti pumpon dagiti pimusay a veterano kan opisyal ti gobyerno ket nairantala nga aramidan ti pulisya kan AFP kaspas ti funeral rites a naawagan agan salut. Binilin ti Tabuk City Chief of Police Lieutenant Colonel Romar Pasis dagiti punong barangay nga agbantay kadagiti masakupan da lugar iti kanito nga adda maipaayan iti gan salut. Ito mga ako, hindi tawag may kasi din na ibagat ni tawag hindi kung wala pa rin katayo mismo dati parang-parang nga sa kumpatay tayo gamit iti provincial headquarters ng Pilipina may ati kaso ka sino di tungtungin dan sino ako di indiscriminate firing during funeral. Nagsasarunong nga aksidente tini na ilista iti Baguio City iti Makalawas. Iso ati DCPO agpalpaligid kadagiti motorista ng runa iti umadanin a Holy Week. Detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti March 10, bimaliktad ti may salugan iti Umisbeg Marcos Highway. Iti March 17, natin nagmut daytoy alugan iti Pingot Quirino Hill Extension. Natumba daytoy a truck iti Swelly Village ken nadangran ti may sa rider iti hit and run a napasamak iti Zigzag Road Camp 7 Baguio City. Banag apakasetnan ita dagiti otoridad. Rason iti panangipaaymanen ti Baguio City Police Office iti palagip kadagiti motorista iti panagridam ken panaganad iti panagmaneho dagitoy. Reminders again to the motorists na kailangang familiar tayo sa mga terrain na pupuntahan natin, observe yung mga traffic signages, and make sure to check yung blue baggets ng ating sasakyan. Huwag kayong mag-overload, huwag kayong uminom and magdadrive. Manipod January 1 aging March 19, 2026, dumanon iti 210 ti vehicular traffic accident na nailista iti Baguio City. Manipod iti nasa o abilang. Dumanon iti 167 ti nagresulta iti panakadadaal ti sanikwa. 6 ti nagresulta iti pupusay, kintalupulo ket 7 ti nagresulta iti panakadangrana. Iti datos, bimabada ito'y iti 5.83% no idilig iti 223 akaso ti VTA na i-record iti kapada a panawan idi napalabas atawan. Sigon iti BCPO, dagiti kalsada ti maysa kadagiti tutukan da ita nang runa iti umadani a Holy Week. Kasaruno pay laeng ti manamnama nga isasangat dagiti adu a turista iti syudad. We already have plans as to the traffic management, as to the to ensure safety and security of both the residents and tourists. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Dagiti kang runan adamdamag diti PTV Cordillera i-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana na Imbagngag daw.